Wel, am y tro cynta, eriod eleni yn 2019 i ni cael y cyfle i weld y Ceffylau Gwedd yma yn y prif gylch. Yma yn rhan gogleddol y prif gylch, a mae wirioneddol yn olygfa hyfryd. I ni'n edrych ar Pencampwriaeth y Ceffylau Gwedd fan hyn. Ac na enillydd. Yn wir, mae gyda ni Pencampwr. A Pencampwr eleni, Man y Farm Jubilee Girl, eiddo Andrew Colwood. Ond dwi'n meddwl mae'r cil Pencampwr i ni'n gweld ar hyn o bryd ar y sgrin. Owen Griffiths y fyny yn cadw golwg ar y prif gylch, ac yn digwydd bod Owen yn ddifyr iawn gyda'r Ceffylau Gwedd yma, newyddion da eleni. Bod na fwy ohonyn nhw yma eleni yn mwyaf ers 2015. Mae yna gynnydd yn y Ceffylau Gwedd sydd wedi bod yn cystadlu yn 2019. Wel, ie wir, a'r beirniad eleni, Mr Ellis Davies. Wel, wrth gwrs mae Mr Ellis Davies wedi bod yn nghlwm ar adran y Ceffylau Gwedd ers blynydde maith yma yn y Shire Frenhinol. Wedi cael ei eni ei fagu ar y gwyr ger Abertawe. Ac yn enw cyfarwydd iawn. Maen nhw'n osgeiddig, a maen nhw'n annwyl, a maen nhw'n dyner, i bod nhw'n fawr. Llongyfarchiadau gwresog i Pencampwr y Ceffylau Gwedd, Man y Farm Jubilee Girl, yn eiddo i Mr Andrew Colwood, ac yn enillydd heiddiannol iawn, ac yn sicr wedi plesio'r beirniad Mr Ellis Davies o ardal Llanrhidian yn y gwyr. No. Mae'n olygfa hyfryd bob dydd Iau yma yn y sioe pan ni'n croesawu y Ceffylau Gwedd mewn i'r prif gylch. Ac ar hyn o bryd i chi'n edrych ar Pencampwr y Ceffylau Gwedd, caseg fendigedig Man y Farm Jubilee Girl yn eiddo i Mr Andrew Colwood. Ac yn sicr wedi dal llygad y beirniad Mr Ellis Davies sydd wedi gwneud gwaith clodwiw iawn yma yn y prif gylch. Owen, mae'n wledd o hyd pan ni'n gweld y Ceffylau Gwedd yn llythrennol yn dod mewn i'r prif gylch. Mae hynny'n hollol wir. Mae'n taflu ni'n ôl i'r gorffennol yn diwe o'r amser a fi. Ond yn parhau i fod yn atyniad mawr iawn yn y sioe ar draws Cymru a thu hwnt, wrth gwrs. Ond wrth gwrs, mewn ffordd, gyda'r Ceffylau Gwedd, mi o'n nhw'n cael eu defnyddio gyfer gwaith ar y fferm flynydde yn ôl. Bosib bod hynny ddim yn wir bellach, ond braf i gweld y brydwyr yma'n parhau i gadw'r ceffylau er mwyn cadw'r bryd yn fyw. Ac er y maint, mae yna urddas yno o hyd. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Maen nhw'n gewr un dyn nhw, ond maen nhw'n tu hwnt ysgafn droed, ac mae natur ffein iawn i'r ceffylau yma. Felly unwaith eto, llongyfarchiadau gwresog i'r Pencampwr. Dyma ni, Man y Farm Jubilee Girl, y gaseg ath â hi, ac yn eiddo i ŵr hapus iawn, Mr Andrew Colwood.